taşı tekmeleri küllerine getirmeye çalışıyorum. Gün 2. Önceki günlerde video atamadım çünkü bildiğiniz üzere okul saldırıları oldu ve bu saldırılar yüzünden okula 2 gün gitmedik. Ekstra bir 2 günde araya 2 günlük tatil girdi. Oradan da gitti ve burada çok güzel tekmelerken birden canım Jungim kırıldı ama ortadan ikiye kırılmadığı sürece bizim için bir sıkıntı yok ve tekmelemeye devam ediyoruz. Bu tek kişi değil, 2 kişiyiz. Arkadaşım ve ben. Yani bu kadar diyeceklerim. O zaman abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.